Quand j'ai fini mon numéro, c'est pas très fatigant, il faut être juste, mais enfin quand même, il fait chaud. Et puis, quand j'ai fini mon numéro, quand je sors du théâtre le soir, j'ai toujours la figure un peu fatiguée. Si bien que les gens que je rencontre dans la rue, à ce moment-là, me disent toujours « t'as mauvaise mine ». Vous pouvez pas vous imaginer ce que ça peut être assommant de s'entendre dire à longueur d'année que j'ai mauvaise mine, ça finit par être déprimant. Enfin, tous ceux qui ont, comme moi, le visage un peu mince, pour pas dire mec, savent ce que c'est. Sans compter que les gens qui vous disent « t'as mauvaise mine » sont toujours des bons rondouillards et on a carrément envie de leur foutre des tartes. Alors... Comme on n'a jamais mauvaise mine que parce qu'on est fatigué, et comme on n'est jamais fatigué que parce qu'on travaille, j'ai pensé que pour tous les gens qui travaillaient et qui étaient fatigués et qui partant avec plus ou moins mauvaise mine, j'ai écrit un petit poème que je leur dédie, et puis que je me dédie un peu de temps en temps à moi-même, et que j'ai intitulé « L'éloge de la fatigue ». Vous me dites, monsieur, que j'ai mauvaise mine, qu'avec cette vie que je mène, je me ruine, que l'on ne gagne rien à trop se prodiguer. Vous me dites enfin que je suis fatigué. Oui, je suis fatigué, monsieur. Mais je m'en flatte. J'ai tout de fatiguer le cœur, la voix, la rate. Je m'endors épuisé, je me réveille là. Mais grâce à Dieu, monsieur, je ne m'en soucie pas. Et quand je m'en soucie, je me ridiculise. La fatigue, souvent, n'est qu'une vantardise. On n'est jamais aussi fatigué qu'on le croit. Et quand cela serait, n'en a-t-on pas le droit? Je ne vous parle pas des tristes lassitudes qu'on a lorsque le corps harassé d'habitude n'a plus pour se mouvoir que de pâles raisons, lorsqu'on a fait de soi son unique horizon, lorsqu'on n'a rien à perdre, à vaincre ou à défendre. Cette fatigue-là est mauvaise à entendre, elle fait le front lourd, l'œil morne, le dos rond, et vous donne l'aspect d'un vivant moribond. Mais se sentir plié sous le poids formidable des vies dont un beau jour on s'est fait responsable, savoir qu'on a des joies ou des pleurs dans ses mains, savoir qu'on est l'outil, qu'on est le lendemain, savoir qu'on est le chef, savoir qu'on est la source, aider une existence à continuer sa course, et pour cela se battre à s'en user le cœur, cette fatigue-là, monsieur, c'est du bonheur. Et sûr qu'à chaque pas, à chaque assaut qu'on livre, on va aider un être à vivre ou à survivre. Et sûr qu'on est le port et la route et le gué. Où prendrait-on le droit d'être trop fatigué? Ceux qui font de leur vie une belle aventure marquent chaque victoire en creux sur leur figure. Et quand le malheur vient y mettre un creux de plus, parmi tant d'autres creux, il passe inaperçu. La fatigue, monsieur, c'est un prix toujours juste. C'est le prix d'une journée d'efforts et de lutte. C'est le prix d'un labour, d'un mur ou d'un exploit. Non pas le prix qu'on paie, mais celui qu'on reçoit. C'est le prix d'un travail, d'une journée remplie, et c'est la preuve aussi qu'on vit avec la vie. Quand je rentre la nuit et que ma maison dort, j'écoute mes sommeils et là, je me sens fort, je me sens tout gonflé de mon humble souffrance et ma fatigue alors, c'est une récompense. Et vous me conseillez d'aller me reposer. Mais si j'acceptais là ce que vous proposez, si je m'abandonnais à votre douce intrigue, mais je mourrais, monsieur, tristement, de fatigue.